Ľudia, dobre, Erža moja hutorí, Ander, nemôžeme tu len tak žiť z doma, v papučoch, aj spoločensky žiť treba. No reku ja, gavalír, vyoblíkali sme še, šedneme sebe vám do takého luxusného hotela, naraz vám príde čašník a hutorí, ten stol je obsadený. Šalený. Mne netreba, reku, zober ho a donež druhý, reku, co tam? Dám sebe meso s knedlíkami a už volám na čašničku, dones sa ešte jeden knedlík, bo s jedným som stůl podložil. Len tak še kivotal. Dám sebe pol deci rumu, telo nedoľato. Neporaží vás. Východňara na palenky oklamac. Ja tak pedagogicky na to tú čašničku, reku, cetko, telo ste nedoľali. A ona len tak, jak keď odpľúvne. Skorej vypijete, strýko. Ja ešte nevadzil, však ja to nemám v nature. Vypil som, šmaril 50 filere na stůl, reku, Eržo, poc. A čašnička, halo, malo ste zaplatili. Skorej spočítate. A kalvária ešte len začala. Ideme hore na chyžu a Erža spuštila jak kulomet. Ander, taká malá chyža. Ani stola, ani stoličky, ani postele. 150 korun nocľah. Reku, buď ticho, dzivče. Ešte sme len vo výťahu, ne? Ľudia, dobre. Dostali sme chyžu číslo 100. To nikomu nedoporučujem. To dajaký beťar v noci zo žiletku jednotku zoškrabal. Vám še to šmeje. Ale nám celú noc buchali na dvere, že sme dlho. Ľudia, ešte obracím problém. Minule moja Erža, ona je strašne tak kultúrne nadaná. Prídeme do takého luxusného muzea. Ja prišiel taký rozšafarený a naraz sprievočička len ruky zalamala. Vy ste rozbil 500-ročnú vázu. Reku, vy tu robíte cirkus, jak keby nová bola, no. A Erža, typická žena, len to te grovky kúkala. Len chodila od obrazu ku obrazu a len kúka. Ander, toto bola grovka? To strašne škaredá žena. A toto jaká škápa? Hýbaj, Ander, tak hnusnú ženu si ešte nevidel. A z preočička hutorí, pani, to neobraz, to zrkadlo. Popatrzcie, ľudia, ja už mám takú staršiu dzivku na výdaj, také krásne, východoslovenské meno som jej dal, Marčaše volá. Len nešmím ju tak volať, bo to je nemoderne. Mary. Minule kúkam na ňu, reku, decko mojo, to ja malo zarobím, abo jako osvatoho. Co ty máš na sebe za nohavky? Ocec to komiňarky. Komiňarky? Však máš laby, jak spiske parky. Nič, Ander, ty tu musíš pedagogicky zašahnúť. Ideme na zábavu. Vyoblíkal som aj mladú, aj starú, dlhé šaty, vystrih z balkona až na prizemie, lance, persenky, firhangy na pleca, však jak ja to vidím. Šidáme za stůl, naraz vám prizerem v takých murárských nohavkoch a na moju Mary užovko počše plažic. Ľudia, mne dobre neporažilo. Reku, chlapče, ja keď si tu jednu štrelím, ta še v kuše plažiš. A teraz to tá moderná hudba. To sami drudna cahany. Ja dúmal, že tam peľuchy suša. Jak to spuštilo. Reku, tu ľudí treba zachraniť. Ja skočil, zasúky povytarhoval. A oni, strýko, vy ste hudbu pokazil. Raz vás ulapil. Ja dúmal, že vás elektrika treše. Budete spievať, reku, šalený ste. Ja špívam len 2 raz do mešaca.
Na výplatu a na zálohu. Aj to len ľudovo. No nie, ono taká špivánka musí buď na mesce. Popadce, minule vám idem z roboty a taká 120-kilová učiteľka še len tak ždrape na strom a utorí detičky, tak lezie veverička. To je na mese. Ráno Erža chodzila po kuchni jak tigrica. Ander, ty nemáš pohyb. Co zas nemám? Ty nemáš pohyb. Ja se včera videla tancovať, ty nemáš pohyb. Reku, no a? Ideme k doktorovi. Maj rozum, dzivče. Ideme. No, náš doktor taký pokrokový, taký šmišný bol, takú chustočku sebe nacáhnul na papuľu, jak keby ja ho nepoznal. Jak malé dzecko, ja vám poviem. Ulapíme za ruku a hutorí, strýko, máte pomaly tep. Ja neponáhľam, chlapče. On še rozčulil. Keď chcete mať dobrý pohyb, po dobrej večeri vypijete po 2 deci šaratici, pohyb príde. Ľudze, moja stará celú fľašku vypila. A mne toto treba, že by bola pohyblivejšia jak ja. Ja 2. Lehneme sebe do posteli, chyba ju tarhne a už uceka. Ešte nelehla, už ju tarhalo zaš. A nad ránom mi hutorí, Anderku, ja behám jak 16-ročná. Ty še jak cítiš? Ja še cítim jak 3-dňovo dzecko.